Amen. Ibangaze ingapheli ke xa kufika bendisayi-enjoye kakhulu lo mculo oko ndifikile apho. Andifuni ke ukundilibazisa as well. Manje sincokole ngeento ezimbalwa ngale vesi and then mhlawumbi sihlukane. Ndiyabulela kuba lapho kodwa ndibulela incam, andizithandi incam, andizithandi incam ezi-invitation yona mdala Max, but ke ndiyambulela uThixo ngokuvuma uba ndikwazi uba lapho. I know bebekhona abantu ababhetele who can say whatever I'm about to say ngcono. But nathatha le risk, nathatha le risk. Yeah, ndiyambulela uThixo ngaloo nto. Ndifuna quickly sifunde, sawufunda nje ii-verses probably zibe two or three. But sizawuqala ngale ye-Acts, niyikhumbula mos le ipha, le ye-Izenzo ngu-chapter ngu-2. We're probably just going to do verses 41 and 42 phaa. Incwadi yeZenzo, chapter 2, sifunda verses 41. 41 and 42. Ndizayifunda ke kule Bible, because iBhayibhile endiyibolekiweyo apho. Ndizayifunda ngeli hlobo ibhalwe ngayo. Ndiyazi noba siyifundene na, bandla. Izenzo chapter 2, sifunda verses 41 and 42. Ifundeka ngolu hlobo apha ke kum. Those who accepted his message were baptized, and about 3,000 were added to their number that day. Okay, verses 42, inale ndawo ithi, they devoted themselves to the apostles' teachings and to the fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Le ncwadi, ivesi yethu yesibini endicela siyifunde quickly nayo, it will be found on the book of Mark, in chapter 16. Book of Mark chapter 16. I think maybe for context, maybe, yes, maybe for context, masiqale apha ku-5, but I'm more interested in verses 7. But just for context, siqale ku verses 5. Uzothi yena, 16. Chapter 16, the book of Mark, verses 5, uzawuthi, as they entered the tomb, they saw a young man dressed in a white robe sitting on the right side, and they were alarmed. Verses 6, don't be alarmed, he said. You are looking for Jesus the Nazarene, who was crucified. He has risen. He is not here. See the place where they laid him. But verses 7, interesting enough, uthi, but go tell his disciples and Peter, he is going ahead of you. And then uzothi, into Galilee. There you will see him just as he told you. Inkosi ehlala ekhaya ezulwini ingasikelela ukufunda kwelizwi layo ngoku uYesu Kristu ade abuye enye bandla. Amen. All right, just a quick one, on the book of ndiye ndayi-enjoy kakhulu that read le bithunyelwe ye-GC. Ndiye ndayi-enjoy kakhulu how umbhali speaks of the book of Acts chapter 2, the community le, the community le, the early church. How they did things and everything, how they moved in the church. One of the things azibalulayo apha is that when Peter prayed that in our lifetime. But anyway, I thought, okay, this is a miracle. But as man ndiyifunda, ndibona, okay, ayikabi yiyo i-miracle le. I'm discovering, just as babeguquka aba bantu, ithi iBhayibhile babhaptizwa. After bebhaptiziwe, one of izinto that they did was to build this community. Kuthiwa they were praying together. They were breaking bread, together. And then behleli kwi-teachings ezi zabapostile. Very interesting. But ndithe xa ndizijonga zonke ezi zinto, ndacinga uba, hey, as much as they're very important, but there's an event that takes place at the beginning of the chapter. Because uYesu Kristu uthi kubafundi, which is the earlier chapters, hlalani apha eJerusalem, nilinde, niza kwambathiswa. So if you remember on the books of the gospel, Christ promises them, that will be John chapter 16, of a comforter that will come. And now on and chapter 2 of the book of Acts, that promise is being fulfilled, which is isithembiso soMoya Oyingcwele. Now, at the center ye-community ye-early church, there was uMoya kaThixo. All right, sure. What was enabling them to be able uba bahlale bethandaza, bahlale breaking bread together? It was the influence of the Holy Spirit. So ndifuna isubmission yokuqala sithi, bandla ethandekayo, siyawudinga uMoya Oyingcwele. The Adventist, if there was a time the Adventist community needs uMoya Oyingcwele, it is today. In fact, sikwezi ngxaki sikuzo namhlanje because of the lack of the Holy Spirit. Awukho. Ayanda Ntanzi will sing athi yimimoya ngemimoya, but uphi ke ngoku uMoya kaThixo? Because uMoya kaThixo enables us to do izinto that are not even imaginable emehlweni abanye abantu. And for some time ndacinga uba this is a miracle in this account. But masithathe quickly mhlawumbi ngezinto abafundi aba together with the early church abazenza intsika ze-relationship yabo. Kuthiwa behlala bethandaza. Hey, when we neglect prayer, bazalwane, when we neglect prayer, sizibeka kwi-position of disadvantage. Babehlala bethandaza and they were breaking bread together. Hey, this troubled me, the issue of bread, because the bread spoken about on the book of Acts, it is the literal bread. And we should be very worried when there's a brother of ours ohamba ayolala ebhedini engakhange atye, sibe thina silele sityile. And we will never know of that person because we do not have a community per se. So these people were gathering, communicating, fellowshipping with others. And they were able to discover what are the needs of our fellow brothers. And therefore they shared bread, literally ke ngoku. But I think eyona nto indihluphayo in our community as an Adventist today, yinto yobana ngaba xa kufuneka kusherwe the bread spiritually, which is uYesu Kristu, ilizwi likaThixo, hey, siyashawutwa. Siyashawutwa, sihlelela ushawutwa, sihlelela chance na chance. When people are supposed to be breaking bread, hayi, mntaka bawo, basixelele iingxaki zethu. And this is a problem. Because this community, this fellowship can only be built when we are sharing the same bread. Amen. Be it physically, be it spiritually, but we need to be sharing something. And the early church focus on these things. They focus on these things. So kuthiwa bebehleli apha kwii-kitchens. Ayizozamntu ezi kitchens. Kodwa ngezi zikaThixo, the doctrine becomes a problem xa kuza kuhlalwa kwii-kitchens zomntu. Uthini ke ngoku yena uThixo xana ngaba sixoxa sihleli kwi-doctrine? Be it the doctrine is popular, be it it's known by many, but if it is not from God, we need to reject it. Ahlala abafundi apha kwi-doctrine ezi zabafundi zisuka kuYesu, and this built this relationship. And the Bible moves on, they break bread and they pray together. And I thought this is a miracle. Because in reality, asingabantu nje by nature, asifani. But we see people coming together for a common cause. That actually, this is a miracle. Little did I know, uba, the actual miracle in this account and the book of Acts chapter 2. Ndiyabona kuyashunyayelwa, but it came to realize uba, who is preaching here? Kubani ushumayela apha? Hence my interest in the book of Mark. When befika abamama engcwabeni likaYesu, bafika uYesu akekho, kukho lo mfana, isithunywa esi sinxibe the fine linen. Niyayikhumbula, bandla, le account? Yeah. Ekhumbula le account. But isithi isithunywa kwabamama, jongani, lo mntu nimfunayo akekho apha, uvukile uYesu lo waseNazaretha. So kuzawudityanwa eGalili. Very interesting. Sithi xa sibaxelela sibayala, there's this instruction ethi, go and tell the disciples. Go and tell the disciples. Kanti acinga ugqibile xa kusithiwa go and tell the disciples. Kwathiwa go and tell the disciples and Peter. All right. Other disciples are not mentioned by name. Which is the 10 that is remaining. Kuba uJudas has died. So the other 10 is not mentioned by name, but specifically, lo uPeter, ungqalwa, go and tell the disciples and Peter. And that interests me. That interests me. Why specifically? As if Peter is not a disciple. Because it could have been enough to say, go and tell the disciples, we know Peter is included. But to my surprise, at this time, the understanding is that Peter has denied Christ. And for this reason, he has lost his position among the disciples. You cannot be a disciple of Christ when you have denied him. And that is the understanding yaba bakhozwayo. But to my surprise, uPeter niyamkhumbula kaloku uPeter, niyamkhumbula uPeter ngulo emlilweni phaa ngoba busuku uKristu azawubethelelwa ngabo ngengomso. Ngulo phaa emlilweni kuthiwa, no man, by the way, wena kuqala ubuhamba naye. You remember this account? You remember this account? Kuthiwa wena ubuhamba naye, uthi naye, hayi, andimazi. I not even. Zange ndambona, let alone umazi. Zange ndambona. Lona kuthiwa yho, sikuva kwangokuthetha uthetha ingathi nguwe. Ah, zange ndambona lo mntu qala namhlanje. And he denied him. He denied him. Now have a picture yomzalwane odinaye uKristu ngolu hlobo. And yet there was a son, there was a child, uJohn, ehlela apha ezantsi komnqamlezo. When he looks at this man ngomso, what does he feel? Thina siye sahlala ezantsi komnqamlezo when the situation bezingavumi. Sahlala ezantsi komnqamlezo when all odds were against us. How can we call this man a brother? How can we call this man a brother? He denied the Savior. This is the same man xa kungenwa egadini, he's ready and prepared to fight for Christ. Kukrazula abantu indlebe just because of Peter. But ngexesha, in the 11th hour, ngexesha lokulingwa kwakhe, he denies Christ. He denies him. Now you can imagine the feeling amongst the brothers. Uba uthengise ngenkosi yethu, angathengisa nathi. All right. Ubuthengisa ngenkosi yethu. UKristu uyambuza the other day, Peter, ungumntu excitement omzalwane. Uyambuza ngenye imini uba, hey Peter, kanene nani nizandishiya? Nizandishiya? Uthi, Nkosi, sawubheka phi? Sawubheka phi thina xa singazubheka kuwe? Engqondweni yakhe wayeqinisekile uba in the hour of trial I will stand. Manithi uBhayibhile lo ucinga umile makaqiniseke. He was so convinced and convicted that he will be able to stand. He will be able to stand. Uthi, hayi, thina Nkosi sawufa kufa khona. Thina sawufa kufa khona. And when the reality kicks in, kumandi uthetha. I've discovered kumandi uthetha. Mandi ushumayela. But xa ifika to test le kudala ithetha, and then the story changes. Now, we are looking at this man. We are looking at this man. You can gauge the feeling among the disciples. Uba akanela kumdinaya uKristu, wabaleka wozimela. Ngexesha le-danger yoba abazalwane babandawonye, because kaloku sineentshaba, xa bebulela inkosi yethu bangabulala nathi. But ngexesha lobuPeter avele wafaka intloko phantsi kwesanti okwe-ostrich. He went into hiding. And the disciples were convinced that this man is a backslider. This man has left the faith. But my surprising, xa begqiba bevala ichapter ngobomi bukaPeter, kusithiwa, just like Judas, we have lost another one. Kweli cala isithunywa sivula yenye ichapter sisithi, ewe, we understand your situation. We. You have denied the Lord, you have went into hiding, but remember, lo bethi ngomnqamlezweni unawo amandla okuxolela. Yeah, my church. Akaxolela uPeter ngeemerits zakhe, uxolela ngeemerits zalo usemnqamlezweni. Can we be clear on this? Kaxolelwa ngokwenza kwakhe. Now aba abangawuqonda umcimbi oba uPeter has been forgiven because uzibonile iimistakes zakhe, waguquka. Ithi esisithunywa makudityanwe neGalili, xelela ii-disciples uthunywe bamane, kodwa nixelele noPeter, nixelele noPeter, a man who has denied and forsaken the Savior. Chapter 2, book of Izenzo. Indoda ibithi ngexesha lokuxakeka ibaleke, sibona yona ngexesha lokuxakeka isima. Ndivumelene ndithi, can we be patient with the likes of Peter? Okay. God is patient with us. Can we exercise the same patience when it comes to the Peters? Because baphantsi umvalela ngaphandle umntu who has the potential to give us 3,000 souls. Xa bemvalela ngaphandle, bebezamvalela nepotential yakhe. Kuthiwa now cut off, you are no longer a disciple because of what you did. Sekusinkile. But uthi uThixo kwelaa cala lengelosi, you may done what you have done, but remember, le nto bendiyenza emnqamlezweni bendilungiselela abantu abafana nawe. Umnqamlezo uvula ikroba kwimeko yesidikidiki sobumnyama besono, and that is the work of the cross. Uthi, No. Lo nina nicinga uba uvaleleke ngaphandle ngulo kuchapter 2 umayo ngexesha elingekho mnandi. He received the Holy Spirit. Now I think eyona nto iyi-miracle for mna, the weakest, abantu bangathembakelanga, kodwa bathi bakuzaliswa nguMoya kaThixo, you will be surprised what they can achieve. Now eyona miracle in chapter 2 that I have discovered kukushumayela komoni and do wonders for God. Eyona miracle that I discover ngochapter 2 nguThixo okwazi ukuxolela izono esithi xa sizijongile kuthi ayayixolelekile. Eyona miracle endiqaphelayo ngochapter 2 of the book of Acts is a God who gives second chances to the undeserving. Eyona miracle that I've discovered on the book of Acts is a God giving amathuba okuguquka kubantu esibavalele ngaphandle. So sidibana noPeter seshumayela a very powerful sermon esithi, "No, ndiyamazi lo Kristu, nani niyamazi, but nimbule." A very powerful sermon esithi, "No, ndiyamazi lo Kristu, nani niyamazi, but nimbulele nini, and for this reason khaniguquke." 3000 people barepenta from isermon kaPeter, lo ebengumngcashi izolo. In fact, ebengumngcashi ngumdinani, wamphika lo ebehambile wabaleka waya into hiding, and he's a changed man, kuba kaloku there's what we call the grace of God. So ndivumeleni ndithi, let us be patient with the Peters. They might be in hiding, they might be denying the Lord, but God is busy working on these people. Kulu uThixo into asiphathele yona ngabantu abafana noPeter. At the same time, le account infundise, ndijonge indlela abazalwana aba-ready and prepared to cut this guy off. Bendicinga mna kuba bezalana bedityaniswa nguKrestu, kuba bedityaniswa ligazi, uzawuthi omnye xa ngathi uyasilela kuthiwe at least madoda besinomvalela ngaphandle kuba xa siyazalana. It will make sense. It will make sense. Xa uPeter bevalelwa ngaphandle ngabaFarisi, akanaxesha lakhe. It will make sense xa evalelwa ngababhali and all the priests, because abanaxesha lakhe. But la madoda uyazana nawo, bebelapha esapha, beloba intlanzi. Uyazana nala madoda, and the one thing that binds them, it is the blood of Christ. Bandithandeka, ndivumeleni, eyona nto isidibanisayo apha ligazi likaYesu Krestu. Akho nto unexesha lomnye apha. Xa into esidibanisayo nesibhidayo ligazi likaKrestu elisidibanisayo. So the value in me is the same value in my brother. Iirawundi zokugqibela, xa uCain ebulala umninawa wakhe, uthi xa ebuzwa nguThixo, "Where is your brother?" uthi, "Am I my brother's keeper na?" One of the signs zesiwo kukujikela abantakwenu. No, sidibana noPeter, a changed man, a changed man, a sinner, but kuba uThixo utheni kanene, une-second chances. Thixo has given us i-second chances, singaboni sinjalo. Now sidibana nale account, a changed man, totally different kule nto beyiyo izolo. But ndafumanisa uba, bandla, eyona nto ekumbindi wale account nguMoya kaThixo Ngcwele. Ibandla liyawuyekelela umxakatho ekuthandazeleni uMoya kaThixo. Singathandazela into ezininzi, ininzi into esinoyithandazela, but I think we need some time silibandla ke sithandazele uMoya kaThixo, because uMoya kaThixo nguwo ozawusinceda. Umoya kaThixo nguwo ozawusinceda. Umoya kaThixo nguwo ozawubangela uba sibone good in others. Umoya kaThixo nguwo ozasinceda ndithi xa ndijonge another sinner, ndiqonde uba ngomso ingandimo mani, because uPeter was so convinced and very confident that ngexesha lokulingwa uzawukwazi umelana. Little did he know that he will be the first one. I can imagine abanye abafundi, no, baxa bejonga uPeter, bathi uba yeyona role model yethu le. Ewe, siyambona uYesu, siyambona uYesu, but oyena mntu unosimela apha empini ingangulo ukwazi nokukhupha iswetsi. Little did he know. Oh, bantwana bakaThixo, oh, bantwana bakaThixo, xa sivalela abanye abantu kwinceba kaThixo, thina siza kuvulelwa ngubani? Yesu prays a very sad prayer xa efundisa abafundi ukuthandaza, athi, "Usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela aba bosonayo thina." That is a very sad prayer, because kaloku uba sixolela ngo-50%, kuzithi uziphinde, uziphinde, uziphinde. When God forgive us, he must give us the same. He must give us the same, because Peter has been forgiven by God. Peter has been. Akakho ke ndihlupha njengoba iBhayibhile isifundisa into ethi izono zethu zithathwa zithenkanene, xa zixolelwa ziyophoswa enzulwini zolwandle. Ndisithi enzulwini yolwandle, but kodwa ndiyathuka, ndiyathuka, jiki jiki, ayibo, jiki jiki, nazi izono zam zasengushwa ziziswa kum, kusithiwa nazi ke ngoku khona ndiyozithatha wadada enzulwini yolwandle. And this is what we are dealing with as sinners. Ndivumeleni ndithi the issue with sinners, they hate other sinners. When they look at the sinner, they hate the being because we are sinner. But when God looks at us, he loves the sinner and hates sin. Oh, kuba besinofana noThixo and love one another, but sicapukela isenzo, sicapukela wena, sicapukela isenzo. And kuba ndicapukela isenzo, I'm gonna pray with you, but ingxaki ezawona ucapukela mna ngenxa yesenzo, and you end up hating me, and this can be very frustrating. Undicapukelela izono, ingathi izono zam zizawuvaswa ngegazi lakho, kodwa izono zomntu zivaswa ngelikaYesu. Akho mntu nomnqamlezo akutshinge eKhalvari. Christ died for all. Xa isithi iBhayibhile all, he speaks of amanxila esimakolweni. Xa isithi iBhayibhile died for all, he speaks to amadoda ahleli kwiprison. He died for all. He did not die for Adventists, he did not die for abaten, he died for all. And Peter is a perfect example of that umntu uyakwazi ukutshintsha only through the powers of God. Akho mntu uzitshintshelayo. Hayi, le into ayikho. Akho mntu uvuke mina ke, hayi, ngaphandle ndifuna utshintshe. Sozatshintshe, uyasoke bani sutshintshe. But Christ changes man. He changes them completely. In fact, he restores them. He does not only change man, he restores them. Kwiirawundi zokugqibela phambi kubunyana lo umncinci kwibali lonyana walahleka goduka, gqiba, siyagqiba, uthe mdala sidini, yhu, sidini. Iirawundi zokugqibela kubomi bonyana lo wayemkile kowabo, le nto zakhe, ithi iBhayibhile phambi kuba goduke, while he was reciting lo mncengcelezo azakwenza phambi kotatakhe, ithi iBhayibhile he came to his senses. God restored him. He restored his being, because akho mntu ushiya uThixo esezingqondweni. For one to sin before God, funeka kuqala kumke ingqondo. All right. Funeka kuqala kumke ingqondo, funeka angabi nguye, abe yenye into ewe that person will sin peacefully because they're not themselves. But for him, the first restoration he gets, he's busy crying about the bread he's gonna get at home. He's busy crying about izinto ezilahlekileyo. He lost everything, but what uThixo, "I will first restore you because you are broken." Ngoba uThixo can start by fixing us, because i-behavior yethu, you can tell, but no, they're not themselves. They're not themselves. Kwaba uMoya wethu ungasinceda, man. And then when we look at others, not only we see their weaknesses, but we see the goodness in them. IBhayibhile xa incokola, uThixo, when he looks at us, he does not see what we are, but what we can become. Abantu besinothatha amehlo kaThixo xa sijongana one another, singajongi le nto ayiyo namhlanje, singajongi le nto ayiyo namhlanje, because ndizawubhida ngomso, uzawudibana nam ndiyenye into through the powers of God. So when we look at others, akwaba we can see the good in them. Asithi abonanga, asithi abangobona, but kuba sijonge into engaphakathi nento abanoba yiyo ngomso. Nkosi nisikelele. Amen. Yeah. Siyambulela umshumayeli wethu ngamazwi aphakame kangaka asikhumbuzayo, asikhuthazayo ukuthi sithandaze ngoMoya Ongcwele wethu uzokwazi ukusikhokhela kwimihla ngemihla. Xa sothi sivale le nkonzo, sizawuphakama nonamba 42, sicelo Sister Meko asivalele. Masihlangane. Ezihlobo kukhaya kusini kusizi kakhulu xa sesiza kumka. Okokuba ke zingamsetyenzwa umoya ongcwele, okokuba kusamkholelwa osibabazalwana phakathi kwethu emzalwaneni. Siyazi ke Nkosi ngokwenene thina Nkosi njengabantu simane sikhombana ngezono zethu, Thixo ngcwele, simane sibona ubhetele komnye nomnye osithandekayo, kodwa wena Thixo xa usijongileyo ubona abantwana bakho abadinga inceba nosindiso lwakho, Thixo ngcwele, iinto zonke. Sizile ke Nkosi ethandekayo, sisengaboni, sizile ke mzali kuwe, siseza kule ndawo ngoba siyazi uba sisadinga wena, sisadinga Nkosi usindiso lwakho, sisadinga Nkosi igazi lakho lemvana ukuze lisihlambe, lisihlambule kusemkokukona kwethu.